Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete wĩto nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Syama kũendeea kũnengane atetei ma ũ-MCA wa Mumbuni North, ũsakũani mũnini ũendee kũthengeea. Atongoi ma Kenya Kwanza kwasya Gachagua ndatongosya, athyũmũĩe ũteti kwĩ tene. President Ruto kũkathĩĩa SHA, atongoi mũvĩanĩ wa ũiiti na SHA mayendeka kũtia wia. Na ekali ma Thange Makueni kũtetheka na maũthũkũmi ma serikali, Kenya yĩtanĩa myaka 15 ya katiba. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩ kana kyama kya Wiper, kĩla kya ODM na kya UDA, ũnyuvani ũkatwaĩwa Mumbuni North wa ũ-MCA nĩ kĩvĩla, kana nĩ kyama kĩva ũkwona kĩtonya kwosa kĩvĩla kĩĩ katĩ wa kyama kya Wiper, kĩla kya ODM na kĩla kya Wiper? Nĩ kĩva ũkwona kĩtonya kwosa kĩvĩla kya ũ-MCA wa Mumbuni North? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkalĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya. Ĩtina wa kyama kya Wiper kumĩlya wandanĩ mũteti ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũ-MCA Mumbuni na tikiti wa kyama kĩu, yu mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM kauntinĩ ya Masakũ nĩwasya kana onakyo kyama kĩĩ nĩkĩkwĩthĩwa kĩyĩũngamya mũteti nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla ũtwaĩiwe kana ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa wodinĩ ĩsu ya Mumbuni ya ĩũlũ. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla kwĩ ũmũnthĩ nakyo kyama kya UDA kyaumĩlya mũteti woo wa kĩvĩla kĩĩ kya ũ-MCA wa Mumbuni North, vala mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩĩ Vincent Musyoka waelesya nĩmeyũmbanĩtye vyũ kũmantha kĩvĩla kĩĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Siasa sya kũkitĩa kĩvĩla kya MCA nthĩnĩ wa wodi ya Mumbuni ũsakũaninĩ mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa nĩsiendee kũkwata mwaki kĩla mũthenya. Andũ ma Mumbuni, twĩ ĩmwe nenyu, ala me vaa moka ta representatives menyu. Na nakupa mkono wa heri, we wish you well. Kũvikĩa vau, syama syĩ kĩvathũkany'o siendee kumĩlya ateti moo ala meũkĩlya ivevelo sya syama isu, o ũndũ ũmwe na ateti ala meyĩũngamĩe meũmantha kĩvĩla kyu maendee na kwĩyumĩlya wandanĩ. Ya Mumbuni, tĩitĩkeke nesa, tĩivoya Ngai athime ũndũ ũsu. Ĩtina wa mũthenya wa ĩyoo, kyama kya Wiper kũmumĩlya mũteti ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kyu okĩlilye kĩvevelo kya Wiper, mawoni me kĩvathũkany'o nĩmaendee na kũkĩla vala syama ingĩ siendee na kumĩlya ateti moo ala metha maimantha ivĩla isu sya MCA. Ithyonthe nĩtũkwambĩĩa wĩa, na nĩtũkwambĩĩa wĩa, na twĩambĩĩa na Mumbuni. Mumbuni ward nĩtũũngamya mũndũ. Twenda ũpambana na aũme nĩ kana mamanye twĩ kw'o. Kwĩ andũ makengaa, kwĩ andũ makengaa ala angĩ kana kũi ODM Machakos County. Na nĩendaa ũmwony'e kwĩ ODM Machakos County. Ĩvuku yĩĩ yĩ na members ma Machakos County ala ma ODM. Andũ aa ngavuva vilingi makoka vaa nĩ kusũsya stadium. Kwoou ethĩwa ve mũndũ ũmũkengaa kana kũũ ODM ndĩ vinya, kethwa me ĩvo makamanya yĩ vinya, tũkĩtĩte andũ makĩtaa ũvindya. Ũu wũka ĩvinda ĩla kwĩ ũmũnthĩ kyama kya UDA kyamũweta Misi Mutua ta we ũkũkĩlya kĩvevelo kya kyama kyu na kũkitĩa kĩvĩla kya MCA kya Mumbuni Ward. Mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩĩ Vincent Musyoka ndaelesya kana nĩmaendee na kwĩyũmbanĩsya ũndũ vatonyeka nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana kĩvĩla kyu nĩkyalika kyamanĩ kya UDA. So, wa mbee ndokie, twamwilĩla ailĩlwa ngovia, akĩla kũsotea. Ona ithi, of course, naendete as a candidate, ũndũ tona express interest. Na ũngĩ wa kelĩ ooka. Ĩla manokie wa kelĩ, ĩla tũnamakũlya na menda i nomination, mathi mekala nthĩ mew'ane maete candidate ũmwe. Mekale nthĩ me ma agree maete Misi. Kũvikĩa vau, Anton Kĩsoi wa Wiper, Misi Mũtũa wa UDA, Harrison Wambua wa Chap Chap nĩmo maminĩte kwĩyumĩlya vamwe na ateti angĩ meyũngamĩe mate na syama. Kĩla ndonya ũtavya andũ ma Mumbuni North na Kenya in general, nĩ wakati witũ ta andũ ma Mumbuni North, na vaa vai ũndũ ũngĩ, tondũ ĩ journey nĩyambĩĩa, na it is not about ithyĩ yu andũ ma Mumbuni, it is about our mbaĩ yitũ na andũ maitũ Kenya yonthe na mbaĩ yitũ ya Mũkamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mumbuni, kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, evo mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka, wa Kangundo Fabian Muli, na seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA Tabitha Mutinda nĩmavũthĩĩsya maũneeni ala methĩĩtwe mayuma kwĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Maineenea kũya Matũngũlũ, atongoi aa nĩmaweta kana Rigathi Gachagua nĩwaemiwe nĩ ũtongoi, na kĩla Gachagua waĩlĩte kwĩka nĩ kwĩveta ũtetinĩ vate kũvũvũany'a nthĩ ya Kenya, nĩkwĩthĩwa syĩndũ ila ũkwilĩĩla silikalĩ iti na ũkũsĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineena kyathĩnĩ kya kũkwata mbau atwai ma tũmota kũya Matũngũlũ, matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, atongoi aya nĩmaweta kana Rigathi Gachagua ethĩĩtwe aineena maũndũ mate na ũkũsĩ, na nde na vinya o na ũmwe wa ũthokony'a maũndũ ala me vaa Kenya, kwĩthĩwa aemiwe nĩ ũtongoi ĩla waĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Sasa, who are you now to lecture people, jamani? Wewe jisikize vizuri sana. Advising people ati vile serikali inapaswa kupangwa, what you should do, what you should not do, the do's and don'ts in government. Please, wewe si ulikuwa hapo? Hizi vitu nzuri wewe unatuambia, mbona hukufanya? Eh? Mbona wewe hujafanya hizi vitu unasema ni mzuri sana? Why is it you have not done them because you had 2 years? Kwa nini hukuzifanya so that we can learn a good example ya vile vitu zinafanyangwa? Na hii mambo mingi ya kelele, hiyo kelele iwache. And I want to urge you as a Kamba nation. Mambo ya siasa ya watu ambao hawaeleweki kama hao. People who do not even want to be held accountable to the words they utter. Mtu anazungumza mambo mazito mazito, mambo ya propaganda, mambo ambayo hayana msingi, na ukimuuliza evidence, the guy starts to stammer. Unaona jana akiulizwa maswali, akiwa kule Amerika, ameenda akaropokwa, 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 akasema sijui serikali ya Kenya ina uhusiano na Al-Shabaab. Sijui ati president alikaa chini na Al-Shabaab. Jana umeona kwa ma TV akiulizwa, "Haya, basi si ulisema? Haya, tuambie evidence iko wapi?" Anasema, "Oh, sijui ilikuwa aje." Why do you have to say it if you don't know? Kama wewe hauna evidence, si unyamaze jamani? Si uache hii mdomo bila break. Si tufanye kazi bila break, tuache mdomo bila break jamani. Maũneeni ma Gachagua ameweta kana maina ũtethyo o na ũmwe kwĩ mwene nthĩ, na nĩ ĩvinda ĩla waĩlĩte ũvindya kwĩthĩwa ate na ũkũmũ waendeea na ũkosoa silikalĩ kwa nzĩa ila itaĩlĩte. Sasa hawa watu wanatuambia nini? Nĩ kyo tinda mo tinda matũtavĩtye. Kyo kelele. Wakati huyo jamaa wa US alipokuwa ndani ya serikali, alikuwa ananung'unika. Wakati sasa ametoka nje, bado ananung'unika. Na Waswahili walisema, "Nikiwa ndani, apiga kelele. Nikitoka nje, unanung'unika." Na yeye ni bad omen. Kwa sababu unaona hata tulikuwa tumeendelea vizuri sana na Harambee Stars. Wakati tu aliingia chini, mlisikia mtu ameabductiwa? Hakuna. Mlisikia Harambee Stars wamepoteza? Hakuna. Lakini kuja, si amekuja? Sasa mtaanza kuona mambo. Si mlikuwa mnasikia mnaambiwa William Ruto sijui nini, ndio anafanya sijui mambo ya abduction? Eh? Sasa akaenda, hamjaisikia moja, si ndio? Na sasa amerudi. Sasa ndio mtaanza kusikia maneno, which means hizi vitu anasemanga labda huenda yeye ndio hata anafanyanga, kwa sababu wakati ameenda, hakunanga mambo. Mũyumbe wa kĩlungu kya Kangundo Fabian Muli nake aiweta kana atongoi ala me ngalĩkonĩ ũlei makĩtĩtwe kwĩvw'ĩka wia wa ĩlondu, na vai vata maendee na ũkenga Kenya mo na theu, ateo kĩla mekaa nũvathũkanu na kĩla methĩĩtwe mayĩka ĩvinda ya vu ĩtina. Riggy G wakati alikuwa deputy president, mlimuona hapa Matungulu? Mlimuona Ukambani? Alikuwa anasema Wakamba hatuna shares. Sasa saa hizi wakati alitoka, Wakamba tuko na shares. Ndio sababu umesikia empowerment imefanywa pale ya women, ndio sababu ya bodaboda inafanywa hapa, na ndio sababu Ukambani yote tunatembea tufanye empowerment. Na si empowerment peke yake, hizi barabara zimebaki, William Samoei Ruto anajenga. Jana nilimwona kwa TV. Sasa anajaribu kutuambia sisi Wakenya how the government can work. Shida ya serikali ilikuwa wapi? Wakati Riggy G miaka 2 alikuwa deputy president, haikuwa rais. Hizo vitu hakuwa anaziona? Sasa wewe wakati ulikuwa kwa ofisi, unakaa pale, unaamka vizuri. Na anakumbuka akiambia Raila, anaamka 6 a.m. kwenda kwa ofisi yake kufanya kazi. Sasa hiyo kazi alikuwa anafanya, hizi vitu hakuwa anaziona saa hizi? Hakuwa anajua kama kulikuwa terrorist huko Wajir? So hii kupangwa, hii kuona Wakenya ni kama sisi wajinga, please, Riggy G and your team, mwache kupanga Wakenya. Hata Matiang'i wakati alikuwa mtu wa Interior, is the guy ule alihangaisha vijana wetu wa motorbike, akatupa mpaka huko Tana River. Na oyu, twĩneenanĩa vaa Matũngũlũ, kula sya Kenya ikakũnwa. Fabian Tule Amuli, MP wa Kangundo, ĩndĩ nungi ya ũme onthe meĩtya kĩvĩla, ndiona neve mũndũ ũnavicha 2 million Kenya. Ave ndo zile na Ruto. 2 million mbonye hiyo Ruto, Ruto. Nienda, nũndũ nĩ mwĩsĩ siasa Matũngũlũ. Kangundo na Matũngũlũ ti kĩndũ kĩmwe. Sisyai aũme asu ona ũla wa kũũ kwitũ Ũkamba, ndinesa ona raha ũmwe ũvikĩte milioni 2. Na kwa mwenda ovitata. Kĩla mwana ũngĩ ũnatũkũlilye ĩ, kwa mwĩsĩ na kĩseventa tu Gen Z, Gen Z maisha makesĩla ũlũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nũweta kana serikali yake nĩkwaĩlya walany'o wa SHA kwa kũlinda manya monthe ala monzisye NHIF nĩ kana kwĩkĩĩthya SHA nĩyathũkũma kĩla ũmwe. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Kiambu, State House, Ilovi, Ruto nũweta kana ũiiti nĩ aki ya kĩla Mũkenya. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Neena na ene nzĩa ma kaũntĩ ya Kiambu kũya State House kaũntĩnĩ ya Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie kana ungu wa ũtongoi wake vayoneka ũlũsani nthĩnĩ wa mũtalatala mweũ wa ũiiti wa SHA. Ũwĩta ta ve mĩtalatala mbeanu ya kũĩkĩĩthya kana ũlũsani nũũminwa nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ wa SHA. The digital system, the digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims, all the ghost hospitals, and all the fake patients that are attempting to carry out fraud in our health sector. And I want to promise the people of Kenya, we have already closed close to 1,000 health facilities. We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them because it is criminal to steal money meant for patients. It is criminal to steal public resources using whatever means. Ruto aweta ũiiti mwaĩlu ta kĩanda kya kĩla mwene nthĩ, ĩndĩ ti ala mena ũtonyi me moka. Othingĩlĩĩla serikali ya Kenya Kwanza ta ĩkũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti mwaĩlu. Serikali ya Kenya, hawa wabunge wenu hawa, tumepitisha kwa bunge shilingi bilioni 21 kuhakikisha ya kwamba kila mmoja wetu ambaye anaenda kwa hospitali, ile outpatient, ile unaenda, unatibiwa na unaenda nyumbani, haupaswi kulipa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa? Mimi najua bado kuna mahospitali, na nilisema juzi wakati nilikuwa hapo Limuru, bado kuna mahospitali, bado kuna counties ambazo wanaitisha pesa wananchi. Hiyo mahospitali, nyinyi mnanielewa? We are going to prosecute them because it is against the law. Nĩ vala ũmathuthisye ene nthĩ kũendeea na kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũtalatala ũmwe wa ũiiti no kenda kũtetheka kumana na ũiiti wa ndĩvi nini. Maneno ya SHA, mimi nataka niwashukuru watu wa Kiambu. 1.1 million people in Kiambu are registered in SHA. Kenya mzima muko nambari 20, Kenya mzima, 20 out of 47. Lakini bado we have 1.3 million people in Kiambu bado hawajajiandikisha kwa SHA. So mimi nataka munisaidie, wale watu hawajajiandikisha wajiandikishe, ndio tuwapangie mambo yenu ya matibabu. Maũndũ makonetye ũteti, mũsumbĩ nĩwamenda ene nthĩ kũvũthĩĩsya ũteti wa kũaanĩa ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmĩvaĩ. Aũweta kana serikali nĩyendee kũĩkĩĩthya nĩyaete vamwe ene nthĩ ũndũ ũmwe na ndongoi no kenda kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Na kwa ũu, nawaomba tushirikiane. Nawaomba tuungane. Tusikubali kugawanywa. You know? Na watu ambao hawana mpango yoyote. You know, they have no plan. Hawajui tutapanga namna gani kilimo, hawajui tutapanga namna gani masomo, hawajui tutapanga namna gani biashara, hawajui tutapanga namna gani uchumi, hawajui tutapanga namna gani mambo ya afya. Ukiwauliza, wanasema one term, Ruto must go, sijui nini. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni two term si two term? Kwa hivyo nikisema harambee, mnasema two term. Harambee! Harambee! Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ambunge mũlengonĩ mweũ wa kĩũteti wa Kenya Moja yu menda minista wa ũiiti Aden Duale, mwene kĩvĩla wa SHA Doctor Abdi Mohamed, na ovisa mũnene wa SHA Doctor Mercy Mwangangi, onthe mevetange kuma wĩanĩ kumana na wangangany'a wa mabilioni ma mbesa walany'onĩ mweũ wa ũiiti wa SHA. Ambunge aa matongoew'e nĩ seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nĩmalũlũmĩĩlya Duale na ũũngamĩi wa SHA mai na kĩtumi kũendeea kwĩkala ovisinĩ. Ene nthĩ maendee na kwasya mbesa syoo sektanĩ ya ũiiti kwĩsĩla nzĩa sya kĩvindu. Maimenda maume ovisinĩ nthĩnĩ wa masaa 72 mokĩte. Benjamin Mwaka nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Atongoi aa mwavulĩnĩ wa ũmwe wa Kenya Moja meenda minista wa ũiiti Aden Duale, mwene kĩvĩla wa SHA Doctor Abdi Mohamed, na ovisa mũnene wa SHA Doctor Mercy Mwangangi onthe mevetange ovisinĩ kwa kũmakonany'a na wangangany'a na ũlũsani wa ilovia sya mwene nthĩ walany'onĩ ũmwe wa ũiiti wa SHA. We now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale, the CS for Health, for number one, conflict of interests, number two, complacency, number three, trying to hoodwink Kenyans with theatrics of summoning the media to harass facilities, to suspend some facilities. He's been talking tough out here, putting up face just to hoodwink Kenyans. And we demand the immediate resignation of the SHA chairman who is associated with Ladnan facility, medical facility. We also demand for the resignation of the CEO, SHA, who is facilitating this theft. And we are telling particularly the head of state and his friend Duale, Kenyans have unearthed the scam you schemed to put in place for a long time. Nĩmanenga aa atatũ masaa 72 mevete ovisinĩ, ethĩwa ti ũu nĩmeũthakya mũtalatala mbungenĩ kũsukumĩĩsya mevetange kuma wĩanĩ, meweta vaitonyeka SHA na maũndũ ma ũiiti maendee kũũngamĩwa nĩ alũsani. We are on recess, and this is a process. It is one of the things we are looking at. It is one of the avenues we are looking at. If in the next 48 to 72 hours, Honorable Duale does not resign. And remember, the Gen Zs have also called for demonstrations in line with this. And we have come here to inform them that Duale and his associates and the surrogates of State House that have been involved in this should not hoodwink them and divert their attention. The chief architects of this scheme are Honorable Duale and the people in State House. Ambunge aa nĩmakũlya nzama ya mbunge ya ũiiti mbungenĩ nene na ĩla ya Senate kwa mĩtũkĩ kwa vamwe iseũvye nzama ĩmwe na kwĩka ũkunĩkĩli wasyo na ũliku wa ũng'ei wa mbesa kĩnandũnĩ kĩĩ kya ũiiti kya SHA. The Committee on Health is equally investigating this further, the committee in the National Assembly and in the Senate, so that as we resume from our recess, we want to put together a commission of inquiry so that we get to know how much money has been scammed from Kenyans through these schemes. Meweta SHA oyu nĩ nthelu kwĩsĩla wangangany'a wa mabilioni ma mbesa, vala kũvikĩa oyu yĩna mathiĩ ma silingi bilioni 43 mataĩvĩtwe myei mũonza kuma walany'o ũũ wa ũiiti wambĩw'a. SHA is not a reform. SHA is a grand calculated scam. We have uncovered evidence of deep-rooted conflicts of interest. The Cabinet Secretary Health is reportedly associated with the same company that developed the SHA system. Payments under SHA are skewed and discriminatory. Some providers are consistently paid, while others offering genuine health services have never received a cent. Worse still, ghost facilities, as you may have seen, are being paid regularly. NHIF had a bill of 32 billion. In just 10 months, SHA has already accumulated 43 billion. A baby who can hardly crawl has already accumulated 43 billion in unpaid claims. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ene nthĩ mbee wa 3,000 kuma wodinĩ ya Thange, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni nĩmakwata maũthũkũmi 15 kwondũ wa ũseo wa Huduma Mashinani ta nzĩa ĩmwe ya kũtanĩa katiba ka nthĩ ya Kenya kaivikya myaka 15. Ĩseso yĩĩ yatwaiwe kĩwanzanĩ kya Ngiti Mosu kũya Kĩnyambũ, kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Mũlĩĩ Mũlinge nĩevikĩte kw'o. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa President William Ruto kumya mwamũlo wa kĩla matukũ 27 ma mwei wa ĩnana kũtanĩa o ta mũthenya wa kũlilikana katiba ka mwaka wa 2010, mainyive ene nthĩ 3,000 kuma wodinĩ ya Thange nĩmatanĩa mũthenya ũũ kwa kũkwata ũthũkũmi kuma kwĩ kĩsese kya Huduma Center kĩla kĩ Wote, kauntinĩ ya Makueni. Tumeweza kuongea na hawa, tukawaeleza katiba vizuri na pia mahali hao wananchi wanafaa kuwajibika. Na zaidi ya hayo, tumeweza pia kupatiana services za huduma zetu, ikiwa part ya kusherehekea hii sherehe ya leo, na tuna register wananchi wale ambao hawana ID, wana register kupata ID, na pia duplicate IDs, birth certificate, huduma pia za NTSA, KRA na zingine mingi sana hapa. Around 15 services we are offering here today. Ĩseso yĩĩ yatwaiwe kĩwanzanĩ kya Ngiti Mosu kĩla kĩ wodinĩ ĩĩ ya Thange, vala ene nthĩ ala matetheka maelesya ũtanu woo. Nĩnoonaa iveti imwe ngũũ ila itanausũsya ĩvinda ĩla kũnewa kwandĩkwe mbesa sya pensions, na syaũngamĩwa pensions syoo, na yu nĩsyooka renew ĩngĩ. Nũndũ syĩndũ imwe syũkaa ikĩewa andũ mausye online, na mũndũ etha nde mũsomu, kana nde na mwana mũsomu e vakuvĩ, kana nĩ ekwatene, kĩu kĩvĩtũka. Na kĩĩ kũete vaa mashinani nĩ kĩndũ kĩseo mũno tũ support. Na nĩtũ support Huduma Mashinani yĩendee na kwĩthwa kĩla vandũ, na yĩendee na kwĩthwa kĩla ward, na yĩendee na kwĩthwa kĩla location, kĩla ĩvinda, nĩ kana wĩsĩnthĩ andũ maitũ ala meenda services iu mainatũmĩa mbesa na kũthi vandũ. Nũndũ yu ũmũnthĩ andũ ala mooka vakuvĩ onthe mokaa maaũ. Mũndũ ũla umĩte Nzavonĩ, mũndũ ũla umĩte Maiku, mũndũ ũla uma ngalĩko ĩyo Tithi, ũla umĩte Kyaanĩ, Kĩkũndũku, Masonga, mooka na maaũ vaa. Nũndũ vaa ndevo katĩkatĩ wa ward ĩno yitũ. Na nĩvo tũkwasya kana kĩndũ kĩĩ kĩendee, na nĩkĩũtethya andũ maitũ mũno vyũ. Na nĩkĩo tũ encourage na twĩ support ala onthe menthĩiwe mekĩte kw'oko kwoo kwa support initiative ta ĩno. Nĩnaĩ naweta Mheshimiwa Eric Katumo nũkũnĩte wĩa mũseo MCA wa vava, na naweta kana brother George Mwangangi wa Kabucha nake nũkũnĩte syĩndũ nzeo. Nĩtwĩĩ tũtinda na nzaa kwasa tũtavika nũndũ wa mbesa twĩ nasyo. Ũkwati nĩ mũini na andũ matĩ na mawĩa meĩka o kũmantha ũndũ makathi na services ila syĩ kwasa Wote tũyĩĩ tũtonya ũmeki na yu nũndũ nĩsyĩsitiwe kũu kũkuvĩ tũtũnga mũvea vyũ syendee na ũtethya ene nthĩ nĩ kenda wĩthĩe kĩndũ kĩĩ nĩkyeetha kĩ kyeni kwitũ na kĩitũtethya. No kĩendee wĩthĩe andũ onthe, hasa hasa iveti. Iveti nũndũ ingĩ syĩ na syana, ona vaa iveti nĩsyo mbingĩ. Ila syakwa ndunduma isu nĩsyĩkwĩnũka mĩsyĩ na ila syĩ mbĩanĩe, na nĩneew'a kwatw'ĩka ii mbesa syĩkwĩtwe na syausũw'a ũmũnthĩ wa kwambĩlya syĩtha syĩ ready. Na ĩla mathi ũmantha vaa Kibwezi nĩmekalaa mũno mayĩsa kũatĩĩa mũndũ, wĩthĩa nũthĩnĩkie ve tikiti. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo kyaĩle kũendeea. Kavindanĩ kau nake MCA wa wodi ya Thange Eric Katumo nĩwaweta vata mũnene wa kũmbany'a ĩseso yĩĩ nĩ kũolangĩla ngalama ene nthĩ make ala matambũkaa isionĩ sya vaasa kũkwata ũthũkũmi wa mũthemba ũũ. Kwoou vaa, vati kĩndũ mwananchi ũnĩkũĩva extra. Service ila syĩ vaa, ĩla umaa vaa ũkathi Huduma Wote, ũndũ ũnengawa services wĩnengewa vaa Thange. Kwoou mũndũ auma mũsyĩ akoka vaa, akanengwa service syonthe, mũndũ kwenda kĩvandĩ kya IE, mũndũ kwenda birth certificate, mũndũ kwenda certificate ya kĩkundi, mũndũ kwenda certificate ya CBO, mũndũ kwenda HELB syana sya universities, mũndũ kwenda KUCCPS, isu nĩ syana sya colleges. Kwoou services isu syonthe syĩ vaa na vati charge yongeletwe. Kwoou ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũseo. Tĩtanĩa katiba myaka ĩsu, nĩkwĩtha katiba kooka, kana koka natwetie devolution. Tene twakũnĩaa o mũsumbĩ na kansala na MP, o mavisi ata maithela. Lakini oyu twĩna president, twĩna governor, twĩna senator, twĩna women rep, twĩna MP na twĩna MCA oyu. Weetha maũndũ maingĩ nĩmewa me devolved. Na in that case, ũmũnthĩ twakwatana na national government through Huduma Center, ii services twaete mpaka mashinani. Mũtongoi TV kuma kĩwanzanĩ kya Ngite Mosu, wodinĩ ya Thange, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũiminũkĩlya maũvoo maitũ, nĩw'o ngwĩthĩwa ndyosa maũsũngĩo ma kũkonya kyama kya Wiper, kĩla kya ODM na kĩla kya UDA katĩ nthĩnĩ wa ũsakũani wa MCA wa Mũmbũnĩ North. Nĩ kyama kwĩva ũkwona kĩtonya kwosa kĩvĩla kĩĩ? Maũsũngĩo maku ĩtũma kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya kĩmĩkũmũkanĩlye na ĩndĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Oyu twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa 8 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 26 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 27 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 28 twĩ Kitui Muli Mall, Noluvambe ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 29 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana wĩ mũthenya wa ũlilikana myaka 15 ya katiba ka Kenya, kala kavĩndũiwe mwakanĩ wa 2010, yu silikalĩ nĩyendeka kũĩkĩĩthya kana katiba kena ũtethyo kwĩ mwene nthĩ kwa kũatĩĩa mĩao na mĩtalatala ĩla yaalanĩtw'e. Nĩ ũkũlyo kuma kwĩ Isaia Mũngũti, ũla nĩ wakili kũya Matũngũlũ, aiweta kana silikalĩ nĩyonanĩtye ũvalũku maũndũnĩ kauta ta ũlũsani, kũnenga mwene nthĩ kana kũnenga mwene nthĩ ũthasyo wa kwĩyelesya kwa nzĩa ya mĩatĩanĩo o ũndũ ũmwe na kũteka ũthũkũmi wa koti na mbonge ingĩ ila syĩyũngamĩte. Boni Motesya na maũvoo. Kwĩanana na wakili Mũngũti, ve vata silikalĩ yĩkĩe ũito wa kũatĩĩa katiba ka Kenya, na mũno mũno kwĩyakĩsya ene nthĩ. We have seen efforts to amend it, but the constitution needs no amendment. I think it is clear. It speaks to the aspirations of us Kenyan citizens. So I think what government bodies should do is to ensure that the constitution is fully implemented. And I think one, the civil society has been very proactive in this. I've seen so many cases in court seeking interpretation of the constitution. And by doing that, I think that is also one way of ensuring that the constitution is understood and is implemented. We have seen the courts, not one, not two times, the court declare various laws or statutes unconstitutional. What do we mean by unconstitutional? We mean that they do not live up to the expectations of the constitution. Vaa inengane ngelekany'o na ene nthĩ ala methĩĩtwe maivata mwanya wa kwĩatĩanĩa kana kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo, o ũndũ ũmwe na kũkwatwa kana kũvĩngĩĩswa kwa atetei ma haki sya mwene nthĩ. When you look at the constitution, it says the power belongs to the people. And now through picketing, that's also one of the ways we are able to exercise that power, bring petitions to government offices and make our voice being heard. So I think that is a very good way of exercising our rights under the constitution. But recently, I think, as you are aware, we have also seen some, what the government is doing. They are using the terrorism laws to suppress legitimate demonstrations. We have seen activists being charged under terrorism. I think, as you are aware, the fines are high, the bond that the court sets are high. I think that is some of the drawbacks we are getting from this regime, and some of the things which are preventing us from realizing full freedoms as provided for under our constitution. Kwĩthĩwa maũndũ ma ũlũsani maendee na kwongeleka vaa nthĩ ĩno ya Kenya, aiweta no nginya silikalĩ yose na ũito na kũĩkĩĩthya maũndũ ta aya nĩmavetangwa, na vainoneka ngusanĩsyo ona imwe ikonetye atongoi kwĩkony'a na maũndũ ma ũlũsani. I think the constitution lays down integrity and values that we should uphold. But I think we have seen and we have experienced that the government of the day is not so keen in enforcing the law regarding corruption. For example, I think, as you are aware, we saw the other day what was happening, the issue of the president talking about corrupt MPs and how much they want to pass laws. And I want you to ask the question that, how did we get there? Does it mean that then in some cases, the president has also been a beneficiary of that corruption? So how do we expect a government that thrives on corruption to weed out corruption? Mũtalatala ũla ũngĩ wawetwa ũleelete mũno nthĩnĩ wa katiba ka Kenya nĩ kũlikĩla mĩvĩa yĩũngamĩtye yĩvo koti, ĩla koti yaĩlĩte ũnewa ũthasyo wa kumya ũtw'ĩo wayo, ĩta kana silikalĩ yĩthĩĩtwe yoneka yenda ũleana na kĩla koti ĩkũweta, o ũndũ ũmwe na kũlikĩla mĩvĩa ĩngĩ yĩũngamĩtye ta mũvĩa wa IPOA. We have seen that in some of the cases, although we say that the judiciary is independent, ukiangalia vizuri, per se it is not independent in this sense. For example, tumeona when the government of the day is not satisfied with the decisions that are coming from the judiciary, they take some measures to hit back on the judiciary. For instance, during Uhuru Kenyatta's time, we saw what happened. Uhuru refused to swear in judges who, according to him, were against the government. It took another president to come in to swear him. Yet, when you look at the constitution, if a judge is corrupt, the constitution puts in some measures to protect and insulate the judge from being removed following the whims of the executive. You look at the other independent bodies, for example, IPOA, of course we say that they are independent, but how independent are they from the influence from the executive? IPOA, for example, we have had instances where high-ranking government officials have been accused, or rather some senior police officers. We have seen that the independent police citing authority is not able to do his work. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩkwĩthĩwa, kana nĩkwĩthĩwa yĩkwata mbau ikundi sya amwaitũ ala ndiwa kuma kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ kwĩsĩla kũmokelya kĩviasala katĩ wa mĩlatĩ ĩngĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na Sub-County Administrator wa Masinga, Titus Ndambuki Ngemu, ũla aineenea sokonĩ wa Ekalakala ũsakũaninĩ wa kĩkundi kya amwaitũ asu, waweta kana kwĩsĩla ikundi ino, kana kwĩsĩla ikundi ino nĩmekũendeea na kũĩkĩĩthya kana amwaitũ asu maina nyamaw'a ngalĩkonĩ ya kũvenwa itheka na mũno ĩla matiwa nĩ endwa moo. Ben Mũsaũ na maũvoo. Neenea ũmbanonĩ ũũ na ũla watwaiwe sokonĩ wa Ekalakala, Titus Ndambuki nĩwaweta kĩeleelo kĩnene kya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ kũete vamwe ikundi sya amwaitũ na kũĩkĩĩthya nĩsyaendeea na ũtw'ĩĩkwa. Na kĩeleelo kya mũkutano ũũ witũ nĩ kũseũvya mwavulĩ ũla wĩtawa Umbrella, kana CBO, na ikundi isu syonthe sya ndiwa syĩthe syĩ kĩndũ kĩmwe, kenda syĩthe itonya kũtethw'a vandũ vamwe, syĩthe itonya ũtethw'a vandũ vamwe nĩ silikalĩ ya Masakũ ĩla yũngamĩwe nĩ Mũwandu wa Vinya wa Ndeti. Nenda kwasya atĩ nĩ sub-county administrator wa Masinga, ĩĩ tiyo ĩvuso ya mbee ya kũmbany'a ikundi sya ndiwa, nũndũ tĩnaendie Kĩvaa, tĩnaseũvya CBO ya ikundi sya ndiwa, tooka Masinga Central, taseũvya ikundi sya ndiwa. Ũmũnthĩ twĩ vaa Ekalakala, tĩseũvye CBO ya ikundi sya ndiwa, na twauma vaa tĩithi Ndithinĩ Mũthesya. Ĩngĩ nĩwaweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla ngavana Wavinya Ndeti nĩkwĩthĩwa ĩyĩĩkĩĩthya amwaitũ mainaendeea na ũthĩnw'a ngalĩkonĩ ya kũvenwa itheka ila matiwa nĩ amũũme moo. Ayongela kana amwaitũ aya nĩmaendeea na kũtawa kũkonĩa viasala o vamwe na ũtũmĩi wa ilovia. Kĩeleelo kya kwĩka ũu nĩ kwĩtha tienda iveti ndiwa, nũndũ ĩtĩsĩ nĩ vulnerable group, na mũndũ mũka ndiwa sana sana, saa ingĩ aneenaw'a o nesa ĩla mũũme ũkũthikwa na eetwa, na amina kũthikwa, aingĩ ĩtonete kũu ground, maisyoka maivenwa itheka. Nĩtwĩtha twĩna sensitization forum, mũndũ tĩmwĩe ĩla mũemeu amina ũthikwa, ti wose mathangũ ala maĩlĩte wĩke succession kĩtheka kĩtw'ĩke kyaku, kenda ũmanya ũndũ ũtonya kwaĩa syana. Angĩ, na ti kwenda kwasya nĩ onthe, ve amwe matiawa o na ũwau, kenda mũndũ ũsu atavw'e etha ũwaĩte ũwau ũũ, enda sivitalĩ ũnewe ndawa na maofisa maitũ maimũtetheesya. Angĩ nĩtonete syana maithwa mate na maũkwati, nĩtĩkũete andũ ma viasala kwĩsĩla mũvĩanĩ ũla waĩlĩte wa county government, ĩla yĩtengwaw'a Wavinya Ndeti, moke mavundĩw'e financial literacy, angĩ mavundĩw'e ũndũ matonya kwambĩĩa viasala ũla nini, ona ethĩwa sya ũtuma mĩtũthũ, matwae ndũnyũ, makwate vinya. Na kĩeleelo kĩngĩ kĩnene mũno, Wavinya Ndeti, ũla nĩwe ngavana witũ, nĩtwonete ayĩ empower ikundi na amwaitũ, nũndũ amwaitũ ndiwa nĩmanyaĩĩkanĩte o kũu isionĩ, amwe mate nguruvunĩ, tendaa maumĩle, moneke, kenda wesa ĩthĩa mũvĩa ũla waĩlĩte nĩwooka wamanenga empowerment funds, kana mbesa ila sya kũilĩla mesanĩ maendee. Nĩ ĩseso ĩla yakwatwa mbau nĩ amwe ma amwaitũ na kũyĩkathĩĩa. Mevo ala masakũwa kũtongoesya kĩkundi kĩĩ kya amwaitũ ndiwa kũu Ekalakala. Nĩtweethĩwa na athũkũmi ma ngavana, Excellency Wavinya, na twĩtũnga mũvea nũndũ onthe kuma ĩla mookie kũkũvika vau tũvikĩte, nĩtwoona me andũ ma wendi mũseo, na nĩtũkĩkwatĩĩa kana twakwatĩanĩa na CBO na vamwe namo na Excellency, nĩtũkĩkwatya kwona matunda ma mũkutano wa ũmũnthĩ. Nĩkwĩthĩwa nĩtwakwata atongoi maitũ ala matũmĩtwe nĩ mũnene waitũ ngavana, His Excellency Wavinya Ndeti, nĩ kwondũ wa kũka kũmbany'a ikundi sitũ sya ndiwa. Kĩla ndonya ũkũlya mũno katika ikundi ii sitũ, twamina kũmbana ũmũnthĩ, aka ndiwa tũkwatane, nũndũ mũnene waitũ nĩwatwony'a nĩ ũseo tũkavikĩe na kũkwatana. Na ngĩthuthya mũno mũno ala mate ikundinĩ ta ii, mavikĩe na ũtũ join, nĩ kana tũkethĩwe na kĩkundi kĩnene na kĩkundi kya kwaka ona ndiwa ila ingĩ syĩ mũsyĩ. Kwoou matũ join nĩ kana twĩthĩwe twĩ kĩndũ kĩmwe. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩtũkwĩte weke nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya. Nĩndĩ kũsoma mawoni ala matũmĩte kana maũsũngĩo kũkonya kyama kya ODM, kya Wiper na kya UDA nĩ kĩva kĩkwosa kĩvĩla kya UMCA Mombonĩ. No ũtheti kyandĩkĩwe kakasya Wiper nĩ kũsinda Mombonĩ, Wiper ndio kusema Ukambani. Nake Little Bob vandũ va ũndavya ikyama akakĩta ũndavya mũteti, nenda ũndavye nĩ kyama kĩva ũkwona kĩtonya kwosa kĩvĩla kyu kya UMCA Mombonĩ North. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo mawĩonĩ. Nĩ kwendea kĩwĩoo kya kwaĩla, Sharon Ndinda nwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩtũkomana kwakya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.